Seandai jih na ureuëng kaya, ureuëng profesor, doktor nyang tem peduli terhadap Aceh Merdeka, maka bagaih meuhasé nanggroe. Tapi ureuëng nyan karena hana geupike, geutakot, takot gadôh jabatan geuhnyan, geutakot geuhnyan profesor, geuhnyan hana lé dianggap profesor. Karena pakon jeuet tapeugah meunan? Karena ureuëng nyan mantong teupike untuk geudroe jih. Dan ureuëng-ureuëng kaya Aceh, seandai jih ureuëng kaya Aceh geutem bantu perjuangan Aceh Merdeka, bagaih meuhasé Aceh. Nanggroe Aceh nyoe bagaih meudeulat, sehingga ureuëng nyan han beurani geuhnyan dan han geukeujeuet geuhnyan membantu Aceh, takot gasien kheueh, takot hana peue pajoh lé, padahai geuhnyan péng ka meumiliar kan dalam rekening, bahkan rumoh meugeudong, bahkan elit lom. Karena bansa Aceh nyoe bansa teuleubeh. Nah, ketika tanyoe berbicara tentang manusia nyoe memang han puah-puah. Ketika kana moto saboh peureulée dua boh, dan ketika kana dua boh peureulée lhée boh. Nah, ketika na rumoh nyang saboh nyang rayeuk, maka peureulée nyang leubeh rayeuk lom. Ketika ka rayeuk lom, maka peureulée lah keu rumoh nyang leubeh rayeuk lom. Meunan-meunan kheueh, jadi han puah-puah. Sehingga nyoe kheueh geutanyoe bansa Aceh nyoe, tanyoe tasyukuri peue nyang na, perjuangan nyang tapeubuet jeuet-jeuet, ubé jeuet tapeubuet geutanyoe. Oh, meuseu meunoe, lagée tanyoe contoh kepada meuseu putra Aceh terbaik nyang ka tamong lam PBB, lagée Teungku Fajri ngon Teungku Hanif nyoe ka tamong lam PBB. Geuhnyan teutap geupeujuang Aceh walaupun di luwa Aceh. Jadi, até geuhnyan teutap u Aceh. Tanyoe bansa Aceh keudroe hana teuingat lé, na seubagian ureuëng hana teuingat lé keu Aceh. Karena pakon? Karena ka lalée deungon buet-buet nyang hana meuhasé untuk Aceh. Sehingga nyoe kheueh tameudoa keu bansa Aceh nyang terbaik dua droe nyoe, supaya bagaih meuhasé nanggroe Aceh nyoe. Jadi tameudoa ketika lheueh seumayang ataupun ketika watée keuneuk éh, beubagaih keu meurdehka Aceh nyoe, ya Allah, pisah dari Indonesia, sehingga kamoe jeuet meupeudong huköm kanun meukuta alam al-asyi sesuai Al-Quran dan hadis Nabi, ijma dan qiyas ulama. Serta, ya Allah, neubuka pintoe até kepada pemimpin-pemimpin di seluruh dunia, ya Allah, untuk geubantu Aceh nyoe, baik presiden, perdana menteri, sekjen PBB, kan anggota parlemen PBB, dan raja, putra mahkota, dan putri mahkota, dan ban saboh sigom jazirah Arab, dan benua Australia, benua Eropa, benua Afrika, benua Amerika, dan benua Asia beugeubantu Aceh nyoe beubagaih meuhasé, jeuet bagaih itamong UN u dalam PBB nyoe supaya peukheun Aceh nyoe dipeumeurdehka oleh awaknyan supaya dijaga oleh PBB. Meunan dari lôn bacut, leubeh dan kureueng lôn lakée meuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kru seumangat keu droeneuh Kanun Meukuta Alam. Gét, nyoe pat na undangan bagi rakan-rakan nyang kawasan Lhokseumawe dan di mana pun berada. Undangannya dari Forum Komunikasi Korban dan Keluarga Korban Tragedi Simpang KKA yang akan geuselenggarakan bak acara 3 Mei buleuen ukeue, poh 9 sampai selesai, Tugu Tragedi Simpang KKA, Jalan Kertas Kraf Aceh, Dusun Simpang Tiga KKA, Gampông Paloh Lada, Provinsi Dewantara Aceh Merdeka. Jadi, bagi rakan sahabat untuk tasupport dan tadukung kinerja ureuëng nyoe di kantor PBB sampai tanggai 5 Mei, jadi bak tanggai 3 Mei na teupeugét saboh acara untuk taperingati uroe pembunuhan secara biadab oleh kolonial Indonesia terhadap bangsa Aceh, geupeugét lé Forum Komunikasi Korban dan Keluarga Korban Tragedi Simpang KKA. Oke, nyan mantong info daripada lôn, neutulông sebar, neutulông share supaya masyarakat geutanyoe bék lé teungeut dan beugeutée bahwa kemerdekaan geutanyoe nyoe akan tapeugét saban-saban luwa dan dalam. Deungon izin Po teuh sehingga troh bak peue nyang taharab lé geutanyoe banmandum. Jroh teurimong gaséh bak rakan-rakan nyang ka teuka keunoe. Untuk seulanjut jih talakée bacut tausiah daripada Teungku Agam Ataullah. Kepada Teungku Agam Ataullah, watée dan teumpat lôn tuan peusilakan. Göt, terima kasih. Lôn pi kan lheueh nyoe, Yang Mulia Teungku Host dan rakan-rakan laén lôn treun kan na kegiatan bacut. Jadi, peue mantong nyang tabahas, tadiskusikan, nyang geupeubuet lé bansa Aceh, khusus jih di PBB, nyoe kan peuék harkat dan martabat bansa Aceh di donya. Nyoe apabila na bansa Aceh lahé di Aceh, hana galak ipeue nyang geupeugét lé nèk indatu geutanyoe nyang ka lheueh keureubeuen dan nyang ka lheueh reubah lam mideuen prang, nan cit uroe nyoe di PBB dalam bentuk diplomasi dunia, pengakuan dunia terhadap bangsa asli Aceh dan bangsa-bangsa asli di donya nyoe. Meunyoe na bansa Aceh hana seunang, berarti nyan hana teudoh peugah lé, level tu. Level predikat payah taboh. Sampai taboh manusia hawa keupli. Jadi payah taboh ureuëng Aceh nyang hana galak keu peujuangan Aceh nyan manusia hawa keupli. Nyan neuboh arti keudroe. Beutra seubeutôi jih cita-cita mandum manusia nyang lahé di donya nyoe. Cuma saboh. Dihargai. Kon dihina. Karena kalimat dihargai dengan hina nyoe kan antagonis. Jadi ketika bansa Aceh nyang ka dipeulamiet, ka dijajah, nyan hana lé dihargai geutanyoe. Sabab hak milék geutanyoe nyan hana jeuet tapeugah lé. Antara hak dan batil nyan hana jeuet lé tapeuteupat. Geutanyoe nyan hana iboh yum teuh lé. Uroe nyoe le ureuëng jak sikula, ureuëng jak beuet, karena deungon sikula jak beuet nyoe kan membentuk karakter manusia. Sabab manusia hana jeuet teumeun bak babah, bak ulée, sabab kon jurông jih nyoe, jurông jeuet teumeun nyang lagak kan, leubeh licém nyoe keu bahasa Aceh. Hai, peue kajak nyang rhup nyan, nyang licém nyan? Kan ka rhup anoe nyan. Ka teumé ju geudeh, kan ka lagak kan? Tapi ureuëng jeuet tapeugah nyan. Han jeuet teungku. Jadi, ureuëng nyan jih peureulée pendidikan, pendidikan agama dan pendidikan donya. Nyang bahasa Inggris ikheun pendidikan konvensional dan spiritual. Jadi, ketika perjuangan bangsa Aceh dalam makna yang sesungguhnya, geutanyoe nyoe seubeutôi jih bangsa Aceh hana galak muprang. Meupakan prang uroe seupôt di Aceh. Dan dipeue pakon prang uroe seupôt di Aceh dari jameun Portugis, jameun Belanda, jameun Jepang, uroe nyoe ka jameun Soekarno. Hana meutateu'oh peugah keudeh. Nyan awaknyan dijak reupah nanggroe geutanyoe, dipeubangai bansa Aceh, dihina bansa Aceh di dalam neukiek rumoh droe. Nyan bansa-bansa nyang ka teuka u Aceh pakon, bah tatanyong. Lantaran Aceh nyan ceudah lagée gadis cantik lah, meunyoe kheun bahasa lawét nyoe. Seksi Aceh nyan. Karena leutak Aceh nyan di antara dua benua Asia dan Australia, leutak jih sangat strategis dan sumber daya alam di Aceh nyan meulimpah ruah. Deungon ikheun general resources ikheun. Asoe bumoe. Nyoe kheun bahasa sipa-i SDA, sumber daya alam. Makna nyang seusunggoh jih, keutika bansa luwa jak u Aceh nyan, hana laén jih, cuma dijak meurampok. Ha? Dijak jarah. Soe nyang meulawan ditindas. Karena jih na kuasa. Peue kuasa jih? Na beudé. Nyang cukup sakét, na bijéh Aceh nyang lahé di Aceh dibantu bansa blaih di laôt geukheun lah antek-antek. Na muphom nyoe? Antek nyan salah arti jih, arti nyang seusunggoh jih. Antek adalah, lagée tajaweueb jak sikula SD jameun. Saboh bansa asli dimeuseutia ngon bansa blaih di laôt geukheun antek. Lamiet adalah saboh bansa atau keulompok manusia nyang hana Yum lé. Hai ka jikeuleumé beuna yum lom deh. Meu ureuëng keureuja bak gob mantong hana yum. Maka perjuangan nèk indatu geutanyoe geupeudong Islam nyan sebagai peradaban nyang na di Aceh, supaya bék diatô lé manusia. Beugeupeurintah lé Allah, bék peurintah lé manusia, nampak? Maka geuakui Aceh nanggroe Islam. Nanggroe nyang geupeurintah lé Allah, keu nanggroe sipa-i uroe nyoe dipeurintah lé Soekarno. Habéh pungo keu Soekarno di ureuëng Aceh. Meu awak Batak, awak Padang, sampai awak Jawa, awak teupeu-teupeu. Nyan geupeubangga lé Soekarno. Ketika geutanyoe ka tadeungoe peurintah manusia, deungon dipeugah huköm oleh manusia, nyan manusia nyan akan menjelma menjadi Tuhan, nyan kheun syirik. Nyoe bak sikula na peujeulaih dah nyan. Peue tuléh nan? Soekarno bapak proklamator. Tokoh bangsa, lé peue-peue ka ipeugah. Seakan-akan di Tuhan. Hana manusia menjelma menjadi Tuhan, nyan hana. Nyan syirik nyan. Nyan kalon na ibantah watée icok mandum ureuëng-ureuëng Aceh. Ipeusikula lé sipa-i, diibu-ibu lé sipa-i. Bangga lom. Nyang cukup jahi lom, nyang cukup jahi. Nyoe lakée ma ureuëng droe. Sabab ureuëng droe mungkin hana neupiké atau hana neupeugah. Keunan panitia haji nyang sapat lé sipa-i ibi gratis nyan, hana payah bayeue ijak haji. Keunan panitia haji tu? Hanya ureuëng nyang singoh neujak watée karab, nyoe karab musim haji nyang 3 buleuen treuk kan? 2 buleuen teungoh treuk. 2 buleuen treuk, sorry. Nyang ka itusun nyan di sipa-i. Meurasa bangga ku di. Peue hon nyang ku, lom nyang peurunoe manasik haji. Pat, di Banda Aceh, bak geudong Pulan Pulit. Pulit neupeue bangga ku di. Padahai nyan lumo-lumo nyang dipeulara lé Jawa, lé diceumeucue lé peunjajah, dicok péng nyan dibantu lé lamiet-lamiet jih. Imé wajih geukheun nyan haji peunjajah. Karena dasar sumber péng jih nyang hana jeulaih, imeurampok. Hana soe bahai. Meudoa lom, peugah kenduri sigohlom nyan, meu'ah lom, supaya haji mabrur. Ujong-ujong jih, kepala kuaket, kepala urusan agama di kecamatan. Beudôh geutanyoe dak com jaroe sabab teungku peugati ureuëng ipeugah. Padahai jih peukong Pancasila. Islam nyan sebagai alat propaganda, hana teupeue. Karena buta politik. Maka lôn peugah bunoe, bak di awai dari mukadimah bunoe. Sipa-i kok galak peugah bak dayah jih, peugah ju dayah. Sabab hana payah muprang lé nyoe ka mandum di Aceh nyang ka jeuet keu negeri dayah. Meutuji rata sagoe, contoh neukalon. Soe na jak u Sumbawa ureuëng droe. NTB kheun peue, Nusa Tenggara Timur. Kan provinsi peue kheun negeri 1000 masjid ikheun inoe kan? Na deungoe awak Timur, apa, awak NTB lakée merdeka? Hana lé. Uroe nyoe propaganda sipa-i, nyoe lôn peugah. Nyoe ubé na aneuk teungku Pancasila watée ka maté dui. Ha? Com jaroe lé ureuëng tanyoe, ka ikheun nyoe ikheun Jawa Timur, nyan kheun Gus ikheun. Nyan Gus nyan aneuk kiai nyan. Walaupun jih hana jak beuet. Walaupun jih peukaru aneuk dara gob lam dayah. Na neukalon teuma. Bukti ka na i Aceh kan? Ka na uroe nyoe. Nyan gerakan baru, gaya baru penjajah lewat kelompok-kelompok meja krung uroe nyoe. Nyoe kheun lôn teungku Pancasila. Watée ka maté yah ai, ha, ka jak com jaroe jih, ka Gus. Mam nyoe di Aceh Abiya. Abiya, Abiya nyoe, Abiya jih, ka peugét droe keu seleb. Ya, peugét promosi umrah. Hana deh cerita Aceh Merdeka sinan. Hana deh peudong negara Islam sinan. Islam nyan keu mangat mantong. Watée pernah na debat jameun ngon lôn, kira-kira sithon nyang ka leupah. Nyang sidroe ka abéh umu, nyang sidroe mantong meujak-meujak inan gampông. Beu lôn seubut nan Abiya nyan. Neucok Islam ju keudroe neuh, tameurumpok idéh syeuruga singoh, nyan watée tadebat. Nyan hana jiteupeue peugah lé, neupiké lôn. Cok Islam ju keudroe neuh. Watée tapeugah, tapeutrang, Ha, pakon ijih hanjeuet berdebat peukara nyoe? Karena memang hana ileumèe. Sampai cerita pakon lahé aneuk yatim, pakon nyoe, pakon jih, tacerita lé. Karena aneuk yatim lahé di Aceh nyan na padum boh faktor. Phôn, karena itimbak ayah hai lé sipa-i, lé algojo Indonesia. Meuninggai ayah geuh aneuk yatim. Tapi na aneuk yatim nyang meuninggai ayah secara normal. Le that modus-modus uroe nyoe peulara aneuk yatim di Aceh nyan demi kepentingan penjajah. Tujuan jih supaya dipeugadôh seumangat perjuangan Aceh merdeka. Oleh ureuëng Aceh nyang na muphom politik, masyarakat awam nyang fanatik buta terhadap Teungku, dianggap ureuëng peulara aneuk yatim nyan ka gét. Nan malah ateueh nan dayah lom peulara aneuk yatim. Nyoe hana soe puliek ata nyan, neuteupeue puliek. Na ureuëng Aceh nyang jih basa Aceh kan. Nyoe tinggai Belanda tapi puliek tateupeue. Neuteupeue tabuka ureuëng nyang mandum nyan ék-ék minyeuk itu bèe di Jawa nyan kotak Pandora. Peue pasai peulara aneuk yatim? Hana ka saban nyang geukira nyang ka gét. Gohlom teuntèe gét nyan berarti nyan jaminan agama atau jaminan Allah. Soe peugah sipa-i hana seumayang? Soe peugah Soekarno hana seumayang? Soe peugah Soekarno hana pakai peci? Soe peugah Soeharto hana jak haji? Soe peugah Megawati hana jak haji? Soe peugah Megawati nyoe Megawati? Mandum cit peubuet. Jeuet tapeugah jih gét keutika ka ikoh takue bansa Aceh, keutika ka dirampok bumoe Aceh, keutika ka dipeugadôh neugara Islam Aceh. Nyoe na soe kaji nyan? Neutanyong bak teungku-teungku Pancasila nyan. Bèk geupike bang ka geupike droe ka jeuet. Meunan cit bak di akademisi nyan. Profesor doktor dum nyan. Nyang jak sikula bak sipa-i. Peue mandum neugara droe neugét nyan? Kiban makna gét jih? Makna gét jih, rujukan jih Islam dan hak milék. Keutika hak milék geutanyoe ka dipeugadôh, huköm neugara Islam hanjeuet lé tapeujak, nyan hana gét lé. Meunyoe droeneuh cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah. Tapi meunyoe ka cinta keu Soekarno, dak tapeugah barangkapeue nyang hai tamong lé lam ulèe jih, keucuali ngon geulawa, ngon bak keureundong pateuen ateueh rueng. Saya pikir jih bang ka, wah, ka dimé khutbah. Soe peugah Jawa uroe nyoe neukalon? MAZ begitu. Majelis Aceh Zikrullah, MAZ. Majelis Aceh Zikrullah, Majelis Zikir Aceh peue kheun. MAZ na. Putra Tunggoi mungkin lôn salah sebut. Majelis Zikrullah Aceh. Oh, MZA. Nyan, ijih nyan dimeuzike 17 Agustus untuk peuseulamat nanggroe sekuler, untuk peuseulamat nanggroe kafé nyan. Kon untuk peudong Aceh merdeka, kon untuk peudong negara Islam. Tapi nyang meudoa nyan mandum teungku. Dari Jawa kiai, kiai Jawa, ustaz Jawa dikirém u Aceh. Oleh ureuëng Aceh nyang hana muphom politik propaganda nyang lagée dipeujak jameun oleh Christiaan Husnox Cronje, sidroe antropologi Belanda, dijak beuet keudeh u Arab 8 thon, diwoe Arab digantoe nan jih dari Christiaan Husnox Cronje berubah menjadi Abdul Ghaffar nan jih. Dipeungeut mandum teungku ulama geutanyoe awai. Peue kheun bak ulama? Hai, bék lé berpolitik ureuëng droeneuh. Bék lé nyang muprang-muprang. Jak tamong lam meuseujid ju, nyoe karab kiamat. Di ureuëng geutanyoe kira beutôi sabab nyang peugah haba nyang ulama. Jubah ubé raya, ija krong, ija reuda ateueh rueng, meunan meutujoh lapéh. Lagée ceurita ija si Prabowo, ija SBY, ija aneuk SBY baroesa. Geudong cot laju geupeugah droe geuh ateueh nan ulama Aceh, "Bapak Prabowo, tolong lihat kami, saya atas nama ulama Aceh. Kami ini, kami itu," cangguek nyan. Sabab geupeubloe ulama lom. Peue beda ureuëng nyang HUDA, MUNA, MPU. Nyang ka organisasi Islam, nyan na persatuan HUDA nyan kan persatuan himpunan ulama dayah kan? HUDA, Himpunan Ulama Dayah Aceh. Jumlah yang terdaftar 382 boh dayah. Setiap muktamar ulama nyan golom pernah dipukiek, dipuliek dan ditham bék kapoh bansa Aceh. Dan nyang ka lheueh kapoh nyan ka adili ureuëng nyang poh bansa Aceh. Hana. Nyang na di sinan mendukung Pancasila, mendukung pilkada damai, mendukung pileg damai. Pileg ni apa kan? Pemilihan legislatif. Hana nyang sifeuet jih menjurus keu Aceh merdeka dan beuteudong keudroe, sabab nyan hak bansa Aceh. Hana lé geuceurita hak bansa Aceh, ka geuceurita hak Jawa tinggai di Aceh. Ka geudukung hak Jawa tinggai di Aceh. Kan biadab. Ék lam TikTok kon jak cerita tentang pendidikan ureuëng Aceh, kon jak sharing tentang kebaikan dan pakiban tapeuseulamat bangsa dan agama dan negara Islam nyan. Jak meudakwa tentang inong sidroe gubunur ipeuduek DPR. Bèk taseubut nan lah, moduri teupeu. Jak meudakwa Teungku Cék nyoe ka ipecat. Kan ulok-ulok nyang binatang nyoe. Keupeue tapeutupai jak ureuëng jak peugleh tông ék Jawa, jak peuhabéh watèe lom. Na teubeuntuk dua boh keulompok lom, nyang meudukung, nyang pro dan kontra. Nyan biadab nyan. Nyan na ideungoe lé awak peugah ho khusos. Jak bahai PA, KPA. Jak bahai tanyoe kiban program gubunur bak jaroe agam nyan akan nyoe akan jih. Nyan na utak hana. Nyang hak droe sibagoe saboh bansa hana ipeutupai. Hana dijelaskan lagèe pakiban untuk menuju saboh keupembebasan di Aceh. Liberation Front itu. Liberty asal kata jih. Pembebasan. Hah? Hana aja. Hana deh. Teungaja lôn, ilôn kon lôn kon ureuëng GAM, peue pat GAM lôn, lôn teungoh kupeugah keubaikan, lôn teungoh kumeuseudeukah. Na nyang keu lagèe nyan lom. Pada nyang jimeuseudeukah ata nyan harta rampok atau harta proyek nyang ibi lé PKI, ibi lé penjajah. Bangga lom kheun. Lôn na kelapa sawit ku, lôn na toko, na nyoe na jih, na proyek nyoe proyek jih. Ka kirém nomor rekening keunoe, ya kukirém péng. Nyan ibu. Nyan kan bahasa-bahasa syaitan angkuh. Pakon kaya jih karena kerja sama ngon penjajah untuk dirampok bumoe Aceh dan dikerja sama antara proyek-proyek penjajah di Aceh nyan. Meunan cit nyang peubloe perjuangan, nyang peubloe darah bansa Aceh, ureuëng nyoe ka kaya. Meurasa bangga lom. Nyoe na soe peugét kajian, na soe peugét penelitian bahwa gerakan yang dilakukan nyan kebiadaban, nyan geukheun penindasan. Tapi ipeubloe agama, ipeubloe ileumèe, ipeubloe status sosial, ipeubloe profesor doktor, ipeubloe jabatan-jabatan bak sipa-i. Jadi ureuëng Aceh nyang lok-lok lugong nyang bangai-bangai nyoe meutamah bangai. Peulom ureuëng awam di gampông teungoh deuk geuh. Jadi bak ureuëng deuk nyoe, geukheun nyoe, bak kon deuk geuh beutôi di basa Aceh, hana deuk basa Aceh, dipeudeuk secara sistemik, secara sistematis, dipeudeuk, dipeuseumpét mata pencaharian geuh. Soe nyang meulawan jih dipeugasien, soe nyang bela jih, nyang jeuet keu lamiet jih jibi bu, jibi fasilitas. Nyan neukalon moto bupati, yum dua boh moto bupati trok 4 miliar. 2 miliar saboh moto, golom rumoh, golom biaya rumoh tangga gubunur, lôn deungoe meutuléh nan 61 miliar. Seubeutôi jih jiôh sigohlom jih trok 78 miliar, nyoe ka ipeukureueng. Cuma hana dipublikasi baroe kan. Nyan dimeusunoh-sunoh pajoh harta riba di dalam kantu sipa-i. Bangga keudeh muka, aneuk lôn ka jeuet keu kepala dinas. Bui ceumeucue nan teupeu, salah jeuet kheun lagèe nyan. Jadi uroe nyoe di Aceh nyan maling teriak maling. Hah? Syaitan berjubah berteriak ulama. Ada syaitan. Syaitan berjubah berteriak ulama. Maling teriak maling di dalam kantu sipa-i. Hah? Leumo-leumo nyang dipeulara di jalan berteriak seakan-akan jih tokoh, padahai jih tikus yang menggerogoti kehidupan bangsa Aceh, menjadi tikus-tikus peliharaan Fir'aun-Fir'aun dari Jakarta. Peue bahasa lôn tapeugah? Lagèe nyoe hana muphom bahasa tapeugah. Kecuali memang klo nyang mungken taculo nyang geupinyueng. Jadi poin jih peue? Ureuëng Aceh hanjeuet lé peuteupat program penjajah di Aceh. Peujiôh ata nyan. Peuseumpét ata nyan, lagèe jih peuseumpét geutanyoe. Nyoe kan saling merebut kekuatan di Aceh antara dua kepentingan, antara kepentingan nasional Aceh dan kepentingan penjajah. Hana hak penjajah, hana legalitas jih di Aceh. Hana hak jih untuk antu Aceh. Kepentingan nasional Aceh dan hak bangsa Aceh harus direbut. Jih hana trok i langét dan kon masalah kebetulan. Tapi nyan peureulèe lhèe boh rumus. Ikhtiar wajibun, berusaha sekuat tenaga. Nyang keudua, tawakal, menyerahkan diri kepada Allah dari usaha nyan. Nyang keulhèe, innallaha ma'as sabirin. Geutanyoe taberdoa dan bersabar di jalan Allah. Lhèe boh rumus jih. Usaha, pujuk droe bak Allah dan sabar. Meunan ilèe nyang jeuet lôn peuduek, tetap seumangat dan istiqamah, leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Ureueng droeneuh teruskan laju doa lôn bèk tupèh jaroe gaki pat mantong bansa Aceh dan tameudoa keu ureueng nyoe dua droe nyang geutamong dalam geudong PBB, seumoga beumudah segala urusan gobnyan. Dan tameudoa uroe ngon malam mandum bansa Aceh nyoe bèk pura-pura jeuet keu umat Islam. Sabab le takalon munafék-munafék berkeliaran di Aceh nyan. Setan-setan nyang berjubah peureulèe talét di muka bumoe Aceh nyan. Insya Allah. Tetap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan kezaliman di muka bumoe Aceh nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Teungku host, lôn treun. Dan terima kasih keu rakan-rakan mandum nyang deungoe haba lôn. Nyang gèt neucok, nyang han gèt sipak lam payah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Yang Mulia. Terima kasih. Lôn sambung berarti beusesuai dengan peue nyang ka geupeugah konsep oleh pemimpin geutanyoe, Teungku Fadlun. Jadi, nyoe na bacut, berarti dengan judul Lamiet Belanda. Hana nyang peugah haba, Yang Mulia? Na, Teungku Fahmi teungoh geusetel lagu lé saboh. Jroh, neubi watèe keu lôn bacut, lôn lakèe idin jeuet, Teungku host? Jeuet. Jeuet. Terima kasih, Yang Mulia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Teungku Agam, Yang Mulia. Doa bak lôn sabe, baik nyang na i nanggroe, nyang utama that-that lé syedara geutanyoe nyang mantong teungoh neupeujuang abéh-abésan di luwa, meunan cit pada gurèe Teungku Agam, meunan cit Teungku host nyang seimbang bahu seayun langkah perjuangkan Aceh nyoe supaya beumerdeka, meunan cit pada teungku-teungku nyang ikut mendukung upaya Aceh nyoe supaya beumerdeka. Sebagaimana nyang geurancang lé Jroh kadang tamong lam lagu aju meunan, Teungku host, ya. Gohlom, lanjut ju bacut treuk, gohlom, gohlom. Oh, jroh. Jroh, jadi bak lôn hanya sekilas meunan, leubeh dan kureueng, kureueng pat mantong kira-kira nyang hana meubeurkeunong di até droeneuh ureueng droeneuh, baik nyang na lam koma, kadang-kadang pat lhèe nama jih lôn manusia, ureueng jih bahru manusia nyang geuciptakan nyang sungguh sangat hana sempurna. Nyoe sangat-sangat lôn lakèe meu'ah. Jroh, gurèe Teungku Agam, teuk na hai nyang peureulèe lôn peugah, laén-laén meunan Teungku Agam, meunan lé kudai detik, nyan ban. Dan kepada gurèe-gurèe nyang laén, terima kasih, neupeuidin lôn, neupeumeu'ah lôn, nama jih lôn manusia nyang sungguh sangat hana sempurna. Usikum wa iyaya bitaqwallah, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Silakan Teungku Fahmi. Kru seumangat dengan judul Lamiet Belanda. Gèt, musik hana deuh lom. Teungku Fahmi? Nyo, nyo na deuh su musik nan, na deuh. Hana deuh, hana deuh. Hana deuh. Jroh, jroh, jroh. Siat lôn setel lé. Nyan, tamong dulu. Gohlom, Teungku. Gohlom, ha? Jroh, jroh. Gèt, Teungku binéh glé treuk jeuet tameuhaba likot na peukara nyang meusti. Neulanjut laju ilèe, berarti nyoe teungoh lôn setel lé na. Gèt, sambil neusetel nyan laju, Teungku Fahmi, na peue-peue. Gèt, syedara mandum, sama-sama ka lheueh Kalon pergerakan ureuëng tanyoe delegasi ASNAF di kantor PBB di New York dan bunoe na dibantah lé kolonial Indonesia. Ya peugah tanyoe, dan ya cok resource jih peugah. Padahai jih meutai cue ata geutanyoe. Ka 70 sikureueng thon hana meuta-komplain pih. Meunyoe tapeubiyeu sabe-sabe ata nyan, rubah neucucoe tamupat lé rumoh. Nyang meunan. Ka jitamong? Ka, ka. Nyawöng ureuëng Aceh keu nyawöng Teungku, bék ka teumaru bak kami Dakaya. Nyawöng ureuëng Aceh keu nyawöng asée, jeuet ka teumipée ngon kami data-data. Nyawöng ureuëng nyan kon nyawöng binatang, bék ka meudagang ngon ripah jabatan. Beuna ka teupeu hai bijéh bankiban, han ék ka boh yum jasa para pahlawan. Bendera Aceh kon bendera bola, bék ka peumeu'en lagée sandiwara. Bendera Aceh nyan pusaka bansa, na ka teupeu hai lamiet Beulanda. Oh, kon buet pura-pura, ureuëng Aceh bak geubila bansa. Oh, bék uroe nyoe gata kajak reuloh Aceh nanggroe pusaka. Seujarah bansa tan soe lé peutupat, bak buet meusambong donya ngon akhirat. Jinoe takalon dum ka jimeupakat, bak mita pangkat jitintip rakyat. Ateueh buet jihad hana lé soe pakat, peujuangan nyoe ka jeuet keu meuneukat. Bukti takalon karab pilkada, ka jijak meukat lambang deungon bendera. Nyang ka leubeh pangkat bak kafé, hingga ka tudoh ka cakop MP. Pakon han bacut beuna ka pike, nyang droe keuh ka meunyeurah, ka gohlom beudé. Awak ka meulimpah that jahé, dan ka seumike kiban hadeueng bansa. Watée geutulông ka masa lam rimba, Beukeutan lé yuem jaksa nyan bak gata. Na ka teupeu hai lamiet Beulanda, yoh masa peunjajah nyan jipoh bansa. Naseb nyang maté tan meupaku sara. Watée taingat deundam teuka lam dada. Peujuangan nyoe kon keu APBN, peujuangan nyoe kon keu ABBA. Bék ka meuleumah kafir darah bansa. Beuna ka ingat hai lamiet Beulanda. Oh, kon buet pura-pura, ureuëng Aceh nyoe geubila bansa. Oh, bék uroe nyoe gata tajak reuloh huköm nanggroe pusaka. Nyang ka leubeh pangkat bak kafé, hingga ka tudoh ka jab gob MP. Bahkan han bacut beuna ka pike, nyan droe keuh nyang ka meunyeurah ka gohlom beudé. Terus semangat, terus semangat, terus. Teurimong geunaséh keu mandum jajaran. Saleuem meusén nyang talambong, saleuem seujahteura, saleuem mulia, saleuem meurdehka, khusos jih keupada Teungku Hukam Tuha. Nyan ilée bak ulôn. Upami. Droe, droe. Saboh teuk lôn patuwo, meunyoe wali jinoe meuharam jadah, na mantong lagu nyan. Nyan payah tatanyong bak Teungku Agam lé cit. Hana Teungku Agam ka geutreun, hana lé gaya. Ka geutreun ya. Meunan jroh. Ya, aku. Meuntadi Teungku Agam bak lôn lah. Aku tinggai inoe gaya, hana lé bak monitor. Oh, ya, aku. Ya. Oh, okey. Ka Teungku Fahmi nyan saboh ju, nyan request dari lôn ju. Insya Allah. Wali haram jadah, lé geumeunyeurah koh nyata. Iban Teungku Ujang ni miyueb, sehat. Simpang Krukut tumbôh u Nizam, Keudè Blang Dalam tumbôh Blang Ara. Simpang Keuramat tumbôh u Kandang, teumpat geumuprang luar biasa. Pangraman Paloh sidroe pahlawan, di gobnyan syahid sinan di Kandang. Gobnyan meusambong bak Ahmad Kandang, di gobnyan geuhôi dalam mideuen prang. Ulôn dan ara keu bukti nyata, yoh cok pangkai prang leupah seunjata. Ngon Usop Ali Panglima Pasé, ureueng that jithèe peugah u luwa. Nyan wali jameun raya faedah, peue nyang geupeugah mandum teunyata. Nyan wali jinoe bit haram jadah, geumeunyeurah keu seunjata. Yoh masa Wali Hasan di Tiro, teuntara lam nanggroe cit thèe u luwa. Bukti takalon Bang Ishak Daud, cukôp jitakot lé musoh teuka. Deungon meusambông Teungku Syafi'i, panglima tinggi gagah perkasa. Meunyoe keu nanggroe cukôp seutia, geumeudeh maté deumi keu bansa. Tapi uroe nyoe ka laén cara, tan lé jipike keu naseb bansa. Karab 16 thon jitipée bansa, kanun MoU sapeue dan nyata. Hai ureueng gampông bèk riôh-riôh, angkat peutujoh buatan luwa. Meunyoe ka keunong angkat peutujoh, keureuja sapoe pengkhianat bansa. Simpang Krukut tumbôh u Nisam, Keudè Blang Dalam tumbôh Blang Ara. Simpang Keuramat tumbôh u Kandan, teumpat geumuprang luar biasa. Bang Rahmat Paloh sidroe pahlawan, gobnyan syahid sinan di Kandan. Gobnyan meusambông Bang Ahmad Kandan, gobnyan geuhôi dalam mideuen prang. Buloh Blang Ara keu bukti nyata, yoh cok bangkai prang leupah seunjata. Ngon Yusuf Ali Panglima Pasè, ureueng that jithèe peugah u luwa. Nyawa di jameun raya faedah, nyang geupeugah mandum deuh nyata. Nyawa di jinoe bit haram jadah, nyang geupeugah geukoh seunjata. Terima kasih, terima kasih mandum jajaran. Kru seumangat, merdeka nanggroe Aceh. Merdeka. Merdeka. Merdeka, merdeka.